بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dagbos malawak tulin mga jamaah, dagbos malayo tul kita ni manjari sumuksok kita ni maripahunahan supaya maluhay kapahaman sing kita ni. Masi-masi kita niyo hafurub sinudu amoin mga fardu rukun simpag-ail. Tumtumon sing kita niyo in rukun simpag-ail unong parakana di masah inuduta bangin unong parakala ini di ta siya maparagbos maray. Muna-muna amunain pagniyat ka nato na niyad to an niyya in hikaruan niya ghaslul wajh paghugas simbayho in hikatu niya ghaslul yadayn ila al mirfaqayn hugasanin lima ila al mirfaq maripa siku timubtob dahin doon in piyangadji na to si lima. Isong na to harumi ni biidnillahi subhanahu wa ta'ala naqul musta'inina billahi azza wa jal ar-rukn ar-rabi' in rukun hikaupat ang siulat ko yun mashu ba'd ar-raqs mashu ba'd ar-raqs bang mumanahan masah sa puhon bukun hukasan o piagbiddaan sin ghasl iban sin masah in ghasl hukasan apabila matag siya hukas tawakan ghasl apabila umano din tubig tumu impactag kaniya ghasl ampain masah amuin bang man siya mabasa misan siya rin na umano din tubig ingan niya masah ang kandawang kita magsapusin buhok bukon mo pa iuanin buhok sa sapuhunin na sapo sababin ghasl amo impagpayo at tawakan lang tawihan paghukas biasin paghinamon sing kaywanan hitungo din umaon pa grape kaumo da kumarin ko nabukon at tubihan lang tanasah sumakaw bukong bihat in nasabot masah maka tanyo rin insyaallah bang tamanahan patuloy mashu pagsyapu ba'di
sin kaiwanan ra'si sinu. Sapuhon in kaiwanan sinu. Ang maanahan ta, amuin literally lang simbasa ang galis. Bang tapatuli ron, atin niya sapuhon in kaiwanan buhok dahil haon. Maksud dahil doon buhok. Nah, in dalil sinin siya rukun ayat sin Allah Ta'ala wamsahu biruusikum. Wamsahu biruusikum. Sapuhan niyo, forman sin Tuhan, biruusikum in kaibanan dain habuhok sin ulo. Kaibanan. Nah, nabangkit na magsabot kaibanan, mamarahina in masapumo in kaibanan buhok tu pataas. Tu pataas. Atin yabang sa upamay nabasa dahil haon, dahil nga buhok. Tu limyo dahil nga tu tayma na in pagsapumo habuhok. Nabistanan. Tu pataas. Sumagawa syarat sing mga ulama in subay in masapu di siya makawa deng harap linan sinu. Amo inday dia. Yan. Soy siya rin kumuha. Soy mga rendi masapu. O rendi. Rendi. Ikat to taon-taon. Mahabay buhok. Aun buhok niya. Aun dhuabatan niya. Amoy jummah lang sinarab. Amoy dumakbak paabak. Pagput niya in ayat niya habuhok niya. Kima tubig. Ang pasya po sa din duhul-duhul niya. Aunin na sa punya. Halaw man sin had sin ras atau hawa. Wabitali di siya tayo. Aunin na sa buhok niya. Halaw na kataan. Ako huwag mo nang nabiyan yung hawa. Sa kulo. Bang niya ito ko taon. Marwa metro. Bang niya mo uloy. Mikit po katabihan. Ikat tuta. Madda sya'rahu al-mutaja'id. Kiutat niya biha. Sambil himabayin kulo. Ang panayiwasan ng duhol-duhol. Hal yujizim? La yujizim. Yan tuwasa. Subayin kuddanan. Sin imasaku alaw. Sin amuin daplinan. Sin u. Nah. Impag siya po. Bukon siya subay 5. Kung subay 5. Masah misan siya bukon 5. Na. Longta wala ko niya kay 5. Kat tumusan dyan umihan. Tayma. Isa. Atawakan. Longta 5 singkay ba ng kiyamo. Kuha parang mukha ko. Tayma. Bukon na mahal ka in 5. Mahal ka amuin masakuin. Na. Oy. Bang sa upama, in tao yaon, amoy nag-ayil. Wada'a yadahu al-maglula min ghairi tahrik. Biyutang niya sa dyan 5 niya, wala niya misyan hibal. Nung ta nag-ayil, kaan niya sin tubig, bihan niya sa dyan. Ayad niya isang. Ate ko umbya mga iayaran niya, buhok niya. Arakala mapakpak ba nga mo yung kakusukan. Tawab sin bukon na mahukot. Pihan niya sadya. Pagpihan ng pairig. Walam yuharrik, wala niya hiban. Hal yujzi? Naam. Jaza dhalik. Jiyarin bihadto. Misan jari hibalun. Naam. Yung mga fukaha na kauna, matao din na mo India, pagpasandungon nila mas. Aon na nga so,
Miyan diinlaw niya, ingkahalan sin tao, nag-ail, kalilaw na hiukasan niya, siya po niya na yung buhok niya. Umusman siya nagsako. Kaya kuntingan niya, nagpaungas. Nagpaungas, in tawit. Yan din ba yan? Balikan ni pagsapo sino, wala pa siya naus nag-ain, at tawa mamarahin na in sapo niya nakauna before sinamuin long tabihan pagbaong niya. In sambung sim mga kaulamaan, lam yajib i'adatul masah, wayroon na bukon na wajib kaniyang balikan niya, mamarahin na in sapo niya nakauna, bisan long ta naig, kaya kunganin o imuhok niya. Na, aun nga ulama amuin in aturun nilay sa bamuin hikmah. May talong niya imbayho hukasan. Hukasan. Pagput sin buhok sa puhunsan. Sabi hukasan magtu. Mataw din tubig. Tu. Mag-ano din tubig. Ampain sa puwas na mabasa na, okay na. Masah ng pagtagkan. May tatulong niya yan. Injawab si mga ulama. Unang-una lang niya, ang kansapuhon sa jembuho, sa masuok na siya paafwan, masuok na siya papayho. On waktu magkakwanda ba siya, magkauno ba ini? Pagkaakad na, masuok na, nagsusuok na. Ikaruhan niya lang, hangkan inbayho. Na, papahukasan, sabab in kamatauran dusa mikit siya bayo. Agree ka mulong simbasang ganis? Kamatauran dusa. Yan habayho. Yan halawm ni. Labi luwa na yung simul. Simul. Laong sinamuin mga sila magsusurvey 90% in do sa magkahasil si manusia dahil nga simul. Ang kandayan papahukasan to. Ang dabihawon. Inamuin tumi si manusia. Bukun na hatam yung parakala doon. Sambil lang may mapag-lecture biha inini. Yun na kanata mga Facebook. Magdauris ka sa nalom sin Facebook. Na, way pagmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala, magpisarahan way laom si ka Facebook. Kimita sin lecture kung hasupaya imingan. Hasupaya mang jaka-jaka. Ay kapatumtum tama no si abiha ini. Asubay niya, reviewhon magbalik yung pagmabuka niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iban suway siya hinduan, makay sila ko tabi at maraya, wala niya na pangadji. Sabab pang wayroon lako tabi at na indong kay mo, bisan ka rin magpakin ilmu mo paayan, way kapus paiddahan. Wayroon kapus paiddahan sin ilmu sin manusia, bang nalawa in pangaddatan marayaw rin kung kanya. Amuad to in laong ta rukun ikaupat amo na in pagsapog singkaywanan buhok tayong hautan. Maka tanyo rin sunnat, pang biya din labi marayaw to. Biya din labi afdal, maka natulog. Eh nilibaitan sadya kita bang unuin, akal ma yujzi, amuin, sa baba-baba na, ay maun na sinsama. Sa baba-baba niya na, tubuho, pataas, bang man siya halawong, sinamuin, long tabihan daplinan, sinu. Na. Bang sa upama umauman siya, ikadtuta. Iban kopya niya. Kopya, tawaw na amama. Sa kalibang siya mag-ain, hison niya sa dyan ni amama niya, tawa kopya niya bihan, panabasa-basaon. Tayma. Banghangan pag tayma niya. Na, arapon bang kau mga suwo, amo atin sunna, naon jawab do kay. Maka tanyura sunanun al-wudu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lumaton kita niyo pahikaunong hikaunong rukun, hikalima afwan, hikalima rukun sin pag-ail. Hikalima rukun sin pag-ail.
In hikalima rukun, sin pag-ail, ghaslur rijlain ma'al ka'bayn. Ghaslur rijlain ma'al ka'bayn. Hugasan, ghasl. Nah, ang pinamasak sa ghaslur rijlain, hugasan indua siki. Ila, maksud sin ila raindi agad ma'a. Agad indua ka'ab. In ka'ab, tikod-tikod. In ka'ab, tikod-tikod. Naam. In tikod-tikod hawon, amoy nini ya, amoy biya bukog area. Bukong kanting. In kanting amoy nini. Amoy in tikod-tikod, afwan, in buko-buko ini. Amoy nini ya. Kakitaan, ayat ya. Buko-buko. Ingan niya Ka'ab. Na dua. Yawakan nyo rin buko-buko nyo. Aw na buko-buko nyo. Alhamdulillah. Ayaw masya, in ini. Ingan niya Atib. In ini Ka'ab. Nah, naran kita maghukas. Si kita. Agad sambil in boundary niya amuin Ka'bayn. Amuin buko-buko. Sa subay mo palihon, pasurong mo buko-buko. Hukas. Nah, in mga Arab na kauna, ngiyangan-nganan nila in bukog. Inamuin bukog na hindi. Amin ini ya. Ingan niya buwa. Ingan niya Sheikh. Buwa. In ini Ka'ab. In ini buwa. Inyaon Ka'ab. Buwa. Laong niya ibansin Ka'ab. Buwa. Ampay ni ini. Pagtagon nila ini kuwa. Ang karakbusasan, kuwa, iban buwa. Na yung kanay mga Arab na kaunabang, ang lupang-lupang laong nila, al-ghabiyyu alladhi la ya'rifu ku'ahu min bu'ih. Yung lupang-lupang laong niya, hindi makasilang, bang hauning ku'a niya, dahil habu'a niya. Atumtum mo jajahibu, namuhibu, hiku. Ang kumag pangajiba sa Arab. Na, ala kullin, in paghuwas, sinsiki. Agad sambil intikod-tikod ay afwanin buko-buko. Insya rukun. Insya rukun sabab yung ila tuod halawm sin ayat farman sin Allah Ta'ala wa arjulakum bin nasb wa arjulakum ilal ka'bayn. Hugasin yung sambil in sikin niyo agad sambilin buko-buko niyo. Lamod, nakasuod in buko-buko. Na. Oy. Naha tungod sin paghukas sin siki. Suway kita madjagatud day doon. Kamumuhan paghukas sin siki rin doonin mataw din magka kapahil-pahil sin tao ba? Maggaan-ganon sin tao sablong nga siki na unak to pagkakitaan ko mahikad ko sadya hitungod pa mga tubig sakan sadya tubig di misan mga hilokon bihan nampay ng siki imatan niya dahil doon tuling subay jakahan ko ang kandaha zaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam aun sa ito mga sahaba tulakan sila sa waktu asar. Sa kalingkaywan ng sahaba, nagbusos. Nag-ail. Pag-ail, kita si Rasul sallallahu alaihi wasallam, intikod-tikod nila ini, wayron na basa. Tikod-tikod. Way na basa. Sabi siya pag-usos. Fanada al-Nabiyu sallallahu alaihi wasallam bi'a'la sawtih.
Sila waksin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya wag ni mga tao yadto. Unin natin si Rasul. Wailul lil a'qabi minan nar. Wailul lil a'qabi minan nar. Wailul lil a'qabi minan nar. Nakatu. Makna sin wail. Kabinsanaan. Lil a'qab. Jama' sin aqib. Amunin tikod-tikod. Kabinsanaan ha mga tikod-tikod yan ha pinarka jahannam. So noon ha pinarka jahannam nakatu. May tadto. Sabab sin rukun. Sin pag-ail. Yahil pahil. Iban kayaan gaan nila. Ang kandasway tun kita. Majak. Labi lupa ng mga amuin longta. Ashabul mihan. Amuin mga inusaha kailo. Magpipinta. At tawakan biya mga construction niya. Amuhon mag-iig mga taon pa. Na injumato. Inamuhin tikod-tikod niya. O magkaon magkasipak-sipak. Naong biya. Nainang biya mga daan-daan siwi-siwi. Amuhin tikod-tikod niya yan. Nabangad to. Hukasan niya. Di niya parayaw. Di niya timurun marayaw. Siya manimod marayaw. Inamuhin mga daan-daan siwi-siwi yawn. Sipak-sipak kasikin niya. At tikod-tikod niya. Di niya hukasan marayaw. Natan tutuod. Di masahim pag-ail niya. Di masah. In pag-ail niya bang aun. Tingi. Dahing hasikin niya. Di mabasa. Dahing hamuin sikin niya. Di mabasa. Inhi kaunong. At tartib. Subay. Taritib. In pag-ail. Biya sinasabot na to. Bayho. Makauna. Ampain 5. Arap bari pa. Amuing siko. Mahuli ampain buhok. Agubos ampain siki. Ampain. Naam. Tartib. Makauna yung bayho. Insumuno ya shaykh. Uno na. 5 harap pa hukton. Amin pasiko. In hikatu niya. Buhok. In hikaupat niya. Amunain sik. Nakakunahan bihan. Sawabin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Abihad to taod hadith. Na may tungod sin. Pag-ail sin Rasul. Wala. Si Mampay Marikato kaya baita. Sin bakas nagtunggak kaling pag-ail niya. Way. Ingkatan in suy-suy. Na taritib in pag-ail sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang kandalong sin mga ulama. In taritib. Apag-ail rukun. In taritib, haamuin pag-ail rukun in hukuman niya. Namang sa upama siya nag-ail, yaw pa siya nag-ail. Sakali, nakalupa siya. Luwa-alaw niya nakaunay. Alaw niya nakaunay ng buhok. Dahing halima. Yaw pa siya sa amo nag-ail. Mang siya nagdurwar, wahalaw siya siya ng pag-ail pa, wala pa siya nakakuha, nabalikan niya. Supaya, matanto niya sin amo. Adapon bang siya naubos na nag-ail, usa siya ng hinduha, ampa siya, hiyakas-hakasan si Shaitan. Bialaw na nagliw, nakaw na lang nin 5, nakaw na yung sikiring halima, bang ubos na yung parakala, ayaw na ko mag-asip siya. Abang yaw pakausabo na gain, nasa utak, balik. Sa utak, balik. Amuyat tuin, tungod sin, kahalan sin rukun sin pag-ail, balikan in rukun sin pag-ail, unong, niyat, hukas sin bayho, niyat, hukas sin bayho, hukasanin 5 harap pa siko, sapuhunin buhok, kaywanan dahing habuhok, inhika 5 niya huwasanin siki pa buku-buku inhika unong niya suway siya taritib. Inyad turukon katan di manjari aun matanak hampuk lengan. Mauli marikita niyo lumatun pasunan al-wudu. Inati sin sunan sunnah. Ati sin sunnah. Nang si basa ang galis recommended. Ati niya siyukat kato sin syara labi marayaw hinanga. Labi marayaw hinangon. Pangtari mahinang mayroon na isa. Pangtari mahinang di kita magdusa. Di kita siksa unsintuhan.
Sa mo bang hibang muhina natumbas. Ilang ko sin tumbas sin Allah subhanahu wa ta'ala amo yung pag-akad mo sunnah. Muna mataudin kasunat-sunatan sin pag-ain. Muna yan kusulat at-tasmiyah fi ibtida'i. Inhatisin at-tasmiyah amuin mamungkaw bismillah. Ingan niya tasmiyah. Magbismillah kaw fi ibtida'ihi hapanagnaan sin pag-ail. Law panagnaan sadya kung kataan sin paghukas magbismillah. Amoy na panagnaan sadya. Law ka mag-ail na, mag-ailan niyo. Before ko mag-ail, hukas sin lima mo, imiyan na kaw bismillah. O mag-ail. Kina? Unin hukuman sin pag-bismillah, kung ito imiyan hukun. Wala kita nakahindurok. In hukuman si pag-bismillah, hapanagnaan, sin pag-ail, sunnah, in hukuman. Nah, kan Imam Ahmad ibn Hanbal, wajib in hukuman si pag-bismillah. Madhab, kayo ba na? Una madhab. Madhab sin Imam Shafi'i, sunnah, in hukuman. Nah, ang tanakain dalil, sin sunniyah, sin basmal. Nakakain dalil, hariwayat sin Imam al-Bayhaqi. Ang bukad lang Rasul sallallahu alaihi wasallam nag-aakadiwan si mga sahaba tulak bunuan. Sa kalikyabos sila tubig. Wayron na tubig ipag-ain. Kunin na kasi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inakay ka na si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kain niyo akong makatupas na. Sarta butang yung tubig. Nariyan na mo kanin pasta, liman sin tubig. Biutang sin Rasulullah liman niya sallallahu alaihi wasallam. Biutang niya biyan palaw sin pas. Mu'jizat. Ya saksi sin Allah Ta'ala mga sahaba. Fara al-ma min bayni asabi' an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Gimuwa, miyangso. Timuo din tubig. Daing haruhul hulamay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na yung mga sahaba yaw na nangita-kita. Yaw na. Abi sing grip. Subhanallah. In taon sin nag-ail. Amok sundalo. Kabatalyon. Ang wala na sa kaknumanin taon nila tawakan lumabi. Lupan kinamin riwayat. Hati niya mataon. Nabiutang si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pagbutang niya, gibuang na yung tubig, iyan niya ng mga sahabat niya. In akhi niya, tawadda'u bismillah, ayil na kamu, sarta pamung kamu bismillah. Ayil na kamu, sarta pamung kamu bismillah. Napasandunga, hangkabatalyon, gatos, mga sundalo, imail sa jakatan, daing haruhul ulamay si Rasulun tuwing. Ay, naubos sa jakatan, nag-ayil yaunda, kukuha yung tubig. Subhanallah. Na, ang kanalong si mga sahaba, long si mga ulama, in sarayaw-rayaw tubig, hababaw sing bumi, amo na yung tubig zamzam. Amo na yung tubig zamzam. Sa sutsi, sa mulya-mulya tubig, amo na yung tubig zamzam. Malainkan, tubig. Amuin himwa dengha duhul-hula may si Rasulullah sa sutsi, labing kasutsihan niya, ibandayaw na rin katubig zamzam. First class tubig. Amunin tubig, kimwa dengha duhul-hula may si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Nah, naiwan sin hadith, amuin darang pagkarungukan na to, kullu amrin dhibal, la yubda'u fihi bismillah, fahuwa ajdam, kaybanan riwayat fahuwa aqta', kaybanan riwayat fahuwa abta'. Kataan sin parakala, aun halga niya, di tagnaan, ha bismillah, in parakala yan bukto deng habarakat, wayroon bang mga kato, wayroon karayaw niya. Wayroon karayaw. Atin yung panagnaan, ayaw na itong kalupahan, ayil kita niyo sinamuin waktu kuanin, amuin lang tayo siya, o kahumukas sin lima mo, bismillah, sarta tumtumun mo, injima tuhazaman sin Rasulullah wa sin mga sahaba. Na, in hikarwa, sunnah.
Ghaslul kaffain. Ghaslu al-kaffain. Ghaslul kaffain ilal ku'ain. Nah, sabot na yung ku'. Hugasan mo in kaffain. Ang lima mo ini. Hugasan mo na. Hugas mo kaya bismillah. Hugasan mo na bihan yung lima mo. Nah. Ari pa ko makatagna si mga simod ilong. Hugasan mo na yung lima. Hugasan mo yung lima mo harap pa ku'. Ako na yung ku' na sabot na tukain. In ku' mo yun ini. Yan ya, ku'. Ang bukog na hindi. Ingan si bukog na hindi ku'. Inyari. Ingan niya bahasa Arab kursu'. Uningan niya. Kaya di mong tatagin. Ingan siya nini, kursu' ini, unin ini siya, ku' inyari, kaina, bu' ang karak mo sang katingogdang katan, ini kursu' ini, ku' ini mo ginikatan, rusuk, ningan niya, rusuk. Nah, ala kulli, nah, hukasan mo na, hari mo pa, hikasod pa mga long taong mga astan mo atawakan gayong before pa ka hindi mo pa hikakaon maun, hukasan mo na biya. Para yawon mo to din. Paghukas mo, makatu. Before mo hisod, hari mo pa hikasod maun pamuin long tabihan. Baldi hatawakan long ta gayong. Na. Namang sa Obama in lima mo, si mga ulama. Tanto kausin aw najis. Tanto. Siguro aw najis alima makasya kaputan. Lumaon najis. Na. Unin hukuman sing hikadto magtuin tubig. Pamuin. Ikuot mo magtuy maon pa. Amuin tubig. In hukuman niya di man dyan. Sabab mayta na manajis na yung tubig yaw. Manajis na yung tubig yaw. Na, adapon banging kaunan mo siya nagduruaro. Yung kain na ito, taan tumutuod. 100% aw. Nabang 100% na nakutod ko mo. Uy, naku bangin yung tubig. Sa banging kaunan mo nagduruaro ah. Lang mo ang bain na taway. 50-50 ka. Unin hukuman siya hikad tumilima mo palaw. In hukuman niya long si mga ulama, yukrahu lahu khamsu yaday, makruh in hibutang niya mo palaw. Sabab sin, aun possibility, sin, aun najis, sin lima. Na, sabab sin amuin baita sin Rasulullah, amuin bang kita makapati, on sa to hadith, ayaw magtoy mag-usus hibutang in lima, sabab di takaingatan panghuro na to, in lima. In hikato niya, tanto mo sin sutsi limang. Siguro ko sin sutsi in lima mo. Ahali ni bukon makruh in hisod mo maunin. Lima mo magpuy pa mga pasta na tawakan pa. Kayo sumakawa. Sunnah misan bihad in hukasan mo na ako. Sambihad to sunnah in hukasan mo na hawa makatu. Misan pa kaw natatanto mo na in lima mo malano naam inyadto masisunna misan mo natatanto lima mo sutsi na ipo oy hikato sunna pila na maabot abutan al-madmada para yung tayo pag-pronounce, bukun madmada. Sige, madmada. Al-madmada walistinshaq walistinthar. Al-madmada mamugmug. Manggumbong. Ingan niya madmada. Istinshaq humagit tubig na ilong.
Humanggit, tubig. Yan. Sunnah yung hukuman. Ang madhab na to sunnah. Ang madhab si Imam Ahmad, wajib iwanfa. Para kala makaroon ko magnanasihat kay wanan yung bukod madhab Imam Shafi'i na bihanin pa ko. Ayaw ko magtuloy sa tanong. Ayaw. Stilig ko. Na, masalbi yan yung pangadji. Al-madmadah, mamugmug, manggumgum. Istinsyaq, humanggit, tubig, ilong. Istinthar, amuin hisunga mo. Pagsunga, yung tubig. Ingan nga istinthar. Mamugmug ka, iban sin humanggit, tubig, ilong. Iban sin hisunga mo yung tubig, den ha ilong mo, hukuman niya sunnah. Hukuman niya, sunnah. Na, oy, yatan na yung tuyaw. Onin lami marayaw. Magpakita kita. Kay wanan magaay, bang mamugmug na. Kuma, pato pa amuin. Pasimod. Manggumgum. Pag-umus yan, tuhilaos pa ilong magtuy. Bakit ako yan? Aon yan isang kaywanan, kamatauran. Manggumgum, makatuna, manggumgum. Us hibula. Manggumgum, hibula. Manggumgum, hibula. Ang panay sab, mag-istin siya, umanggit. Ang panay sab, hisunga, makatubihan. Aon yung marayaw rin dito? Laong sin mga ulama, madhab sin Imam Shafi'i. Si Budad tulong niya marayaw. Sabab nasabot na sin hadith karwag. Sumakawa, al-afdal, al-jam'u bayna al-madmadati wal-istinshaqi bi-thalathi ghiraf. Sumakawa, in labi afdal, in hambukun muna, in panggumgum, iwansin, paghanggit. Na, makatu, lang. Umana ko tubig. Huwag mo na hiuka sa lang mo bismillah, hiukasan mo na ba makatu, kinamalano na. Umana ko tubig. Ang pakaw manggumgum, kapinan mo, amuin lang tabihan. Tunga, hilaos mo pakain, pailo. Tamam? Na makatu. Ilaos pa ilo. Makatu. Sababin Rasul sallallahu alaihi wasallam nasabutha kaya ng hadith, tamadmada wastanthara bi-thalathi gharafat. Nasabutha hadith, in Rasul nanggumgum, iban himanggit tubig, bi-thalathi gharafat, ano ba ini? Kamot. Ano tayong pagtagal? Amo na kuwan ba? Kamot ka. Ha? Nakatuwa mo in kumkum. Tukumkum. Nakatukumkum in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nakapanggumgum na siya. Nakahanggit pa siya. Kanda lang si mga ulama, illa fi afdal al-jam'u bayna al-madmadati wal-istinshaq li hadithi Abdullah ibn Zaid. Sabang na mo yung kabiyaksahan niya, manggumgum na, gumgum biya siyang pagkabiyaksahan ko ako. Ay, sabot na sa hadith. Sibuk na nasabot, hadith. Way sa. Na, in labi marayaw al-mubalaghatu fil madmada. Amuin, mangko manggumgum, biya pakwan-kuan mo. Bang mga kuan, palawm-lawm mo. Bukon ko mamaya, bang man, misan magsudayo. Amoy kuan pareho mo tuling panggunggong, amoy kudanan ko sin tubig katao. Amoy tin labi maray. Malaingkan, manging kaunan mo po asa. Ayaw ko magpalando. Sa mabarakala, pagpalando mo, nasumo din tubig, na mabaktal ka. Mabaktal ka wahal, bihad. Kandan Rasul sallallahu alaihi wasallam, nagsabda hadith, inaghin niya asbighul wudu' وخلل بين الأصابع وبالغ في الاستنشاق وبالغ في الاستنشاق أتنيا باقوانا تؤد
paraya watuli na mo yung paghanggit mo. Bukod sa ko, di bang man paragpakon mo yung tubig pa ilaw, ayaw. Ikaw kuma tubig, kung ano mo yan, ang pamo isunga. Pakusunga yung pagsunga mo. Arakalaon mga syaitan na tutug, alam sinilong mo na mara, ikasunga kata, malum may ikara kata na. Ang kaywa na mag-iambihan, tulong din syaitan alaw. Oy. Amuyad to in hatungod sinhal, sinamuin long tabihan, paggumbo. In hikaupat, mashu jami'ir ra'as in sunnah, sa puhon mo yung katan, umuy ni. Katan. In sunnah, matin nabi maki. Harapon in hukon, bisan siya kwan, bisan namuin to, kaiwanan sadya rin habukokit. Sabang kau magparayaw tuod, law mo parayaw ang kutod makadakwa sunnah, nakata. Biya dinin, amuin long tabihan, pagsap. May inhantang si pagsap. Inhantang si pagsap na sa buta hadith, na an yabda'a bimuqaddami ra'sih, thumma yadhhabu biyadayhi ila qafah, thumma yarudduhuma ila al-makan alladhi bada'a min. Kumakaw tubig, agubihan, minilong ten buhok, ha? Pagkamo sin tubig, bihanon mo. Ba't siya kuddanan katan? Kuddanan din di. Yan. Na magmapdak man way buhok, ha? Abihan. Bihan, para kanon niya. Mari. Mari pabuli po kayo niya. Pag mari pabuli po kayo niya, thumma yarudduhuma, hibalik niya na isap. Yan. Ibalik niya, sambil siya mabot paamuin tampat, yagnaan niya. Naatin niya, back to back. Nabiyad din na inwayroon na back. Atin niya, ungas, nagdut, mayroong buhok. Naam. Ininangon niya makaminsan na dyan paunahan. Ayaw na siya umatik at magbalikon niya, bakit mayroon na ibalik niya. Ayaw na siya umatikat na may balik niya. Pawairon na ibalik niya sa babsin, mayroon na buhok niya. Eh papahinang nasadyan ka na yung ihad ko supaya maka siya sulit. Na. Oy, bangin na ka. One way. One way. Na. Ubusun ta jembang, ubusun ta niyo sa jemmas ko jami' ar-ra's aw hukuman hatungod sin imam. Aum pa soal jawab na. Allah. Allah. Kasuwa online, beta ko naman dyan ay halong CR.
ni mas'ala. At isim mas'ala ini biya mga issue kakunahan jawaban. Aun yan tao simusulog siya imama. Imama biya kantuan Amir Sabyaw. Imam. Ang Maulana. Ina imama ng kauna matawag ginisan. Ina imama ha zaman sin Rasulullah imama muhannaka. Amin lilibod maripahanak. Imama muhannaka. Aw ni siyam kaywanan magkasabot na hadithin imama sin Rasul aw ikub-ikub niya mat. Paruh. Nah. Yan biyabak ko sa mga ulama bang biyad din hantang si pag-amama imama sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kanto tao nag-imama. Mahukot na kuma. Sige. Mahunitin mag. Puasun mo pabihan, tahunit. Di bayan. Manjari, hison niya sadya ni imama niya bang manaong gumawa na yung habuhok sa puhon niya. Mahulian pa niya, continuehun na imama. In jawab, naam, jarin bihadto. Sawabin Rasul sallallahu alaihi wasallam, nahinang ning bihadto, nag-ail siya, famasaha ala muqaddami ra'sih, siya po niya sadya na mo innasiyanaini, ang pa niya continue pa, imama niya. Jaris. Nah, sumakawa, Tong sim mga ulama, apabila di na kau mabaya amuin iyon mo ni amama, sa puhon mo na sa jamadtukan niya, aun syurut, asupaya amuin lang tamasah ang parakanay. Muna an yamsah al-wajiba bin al-ra's qabla mashi ma ala ra'sihi min al-imam. Muna sumayin ka masapo in wajib muna yung buhok ang pakaw makanatun pa imama. Di kunda na imam yung paunahon naam, imama sadyang sa puhon mo rin mo masapuin buhok. Ism. Ikarwa niya alla yarfa'a yadahu ba'da mashil wajib min ar-ra's. Bangamuin masapo muna inamuin hawnahanin. Ayaw mo na hibaba, ilima mo bihan. Tawakan ikad tumuparuain. Tuya na magtuy pa imama. Sa pumubihan, tuya na magtuy. Malaingkan man ko pumatubig ba ako sa pumatubig rong dasa. Sawa nga mo yung biyaw pagkakudjuhan sin lima. Di mo pa magtuy hikad to pa imama. Naam, amo at pag-anon sin mga ulam. Inikatuniya. Alla yakuna asiyan bil-labs aw bil-libs lidhatih. So bay kaunan sin imama mukun siya muharram wala pa hiyara min amo imama pagkusalun. Aw nilang ta imama taga krus. Kadto ta imama taga krus. Na krus to namin biakwan. Na muharram li dhati sa di man dyan. Na jarihon ba kanin sa puhon nin ubuhok niya pag usapuhon niya pa ni imama na sin taga haram la yajuz. Tawakan aun mga bulawan. Naka natuna la yajuz. Inhi kaupat niya ألا يكون على العمامة ونحوها نجاسة معفو عنها. Subayin kaunan sin imaman niya wayroon najis. Nung tabakas mga kaintawan si mamanok-manok, timahay na. O kinad, tupyaliw na sin syara. Nasakali, bang siya mag-ailan pa niya sa punin ni imama, mapasa magbalik, maglakat. Nakaman na, kimanginain, pagsapo niya pa imama. Nahangkandad to siyarat sin mga ulama, asupaya, amuin masampur na impagsapo niya pa imama niya. Na, mura-murahan insyaAllah subhanahu wa ta'ala, patubtubon na to na sa jaredi, aamuin sunna, ikaupat, balik kaunta niyo yung paghukasin, amuin tainga, bangbiad din yung paghukasin, tainga insyaAllah ta'ala, bihaon, maong pangasubo, aunti pangasubo ha, amuin lang tabihan, simat ka to, tungod sin pag-ail, halom sin kasilyas, unin hukuman sin pag-ail, halom sin kasilyas. Na, yung pag-ail halom kasilyas, bang wayroon na kapag-ailan mo ruhaing, ampay kaunan sin kasilyas mo, naglalawak na sa min gripo niya, iban sin bawol, amon siya kurang-kurang bang kau mag-ail, matan tumusindi kau makasagid, sa amin najis yaon, wayroon na sa nadiyar, insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Ayaw sadyain, bawol, iban sinamuin, pagkukuhanan sin tubig mo, yauntod nagdaos,
amuin misangkaw umail madtupalom, so amuin dumagpakin mga badyo mo mong pamangawal na ito rin naman siya. Sabang siya naglalawak da. Ito yung bawal din, pwering gripo rin di malayo da isab. Mataan mo hindi kau kapigsikan si mga najis. Way ron dasaan niya. Bid nila subhanahu wa ta'ala. Amo yatin jawab patungod dyan. Ang papangaso mo na ito. Papangaso. Fadal, fadal. Maring ka din pangaso. At inihatungod sin pagbismillah. Manjari hilaos pa bismillahirrahmanirrahim. Manjari raisab. Pero nasaan niya. Musadja bang kita muin kaun tatunin na muin baita sin hadith patugtuan nadja bismillah. Tugtuan nadja ha bismillah. Sabang kaya laos mo bismillahirrahmanirrahim ma fi mani' wayrun sahad. Wayrun sahad. Na. Umpa pangaso. Maka minsan saja. Bismillah, pahuas. Fine. Continue. 50 na. Wala. Mayroon na sana, bukod na sa Quran. Malingka. Magsapo. Malingkat yung pangasubusin. Ambok makulang, singkitan niyo. Ay mangod singkitan niyo. At tungod sin, amoy medyas. Amoy medyas. Matawad yan, practice sin Muslim, kaya banan Muslim. Bihad tuwin, pag ginangon nila, mga mabatal, nagmimedyas na, sa puhon na sadya medyas. Unin niya to, jari na, in papanawsin kamatauran mga ulama, jumhurul ulama, kita imen jumhurul ulama, amin majority sin mga ulama. Labi luwa nin, ay madhahibul arba'a, nupat madhab, wala nila jari in medyas, sa puhon gumanti siya hawas. Wala. Malainkan, bangin medyas mo, maamuin, marakmul, ibandayin siya ha paisleder, diyan, hal. Bang siya rin haleder. Mulang si mga ulama, kaiwanan bang mo siya patindukon, timinduk. Nakita ko medyas din ka ito, pag patindukon, timinduk. Hindi. Nampay niyang kato yan. Toton, pag sa pumwad to yan, siminop din tubig. Sumubsog din tubig, palaw. Ito man. Na, mangkanda wala jari sin mga sin kamatauran dahil nga mga ulam. Na bang kau mag-ibadat, bukon kau makad pakid-kid. Akad ko pakamataw. Na, akad kau pakamataw. Lagi, suway to daon ihtiyak. Aon reserve mo pag-ibadat. Naam, papa. Aun palik takakuan aun biutangan siya plaster bang siya mo in biutangan plaster amuin kuan niya yaon o kasan mo sa namin kid niya kata bang wayroon plaster niya bihad to ray siya ba mo sa hindi manjari amo atin kuan pag-usat to kasamo na kata na yan ang follow-up question na ang alam siya patanong pa bismillah mamatay sa ayaw na. Adi mana? Ayaw. Manjari kita magay nagtitindog. Manjari, pero nasaan? Manjari pero nasaan? Pasiar? Namoy nasabot na to adlaw yadto. Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith. Muray sultan yan. Aun pa? Ay pagbubuko namin bihan, buhok, pagos patay nga. Pato
hukum tuman takamuin madhab, piangadji na to madhab sin Imam Syafi'i, rahimahullah ta'ala. Madhab sin Imam Syafi'i, in paghugas, in pagsapu simbuhok, dukaing, in pagsapu, in paghugas sintay nga rukaing. In pabuhok, dukaing, in patay nga, dukaing. Maka taniura puas sinini, insyaallah subhanahu wa ta'ala. Nah, aun pa? Aun pa yaw. Tafadhal. Sapuhun muna dyan. Diyan, insyaallah. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك، وأصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.